Intestinal laiba bacteria makhal kharana immune system da mateng pangsinbadagi miyoibada stroke tawhande haiba study amadagi khangle. Study report asina maram oiraduna intestinal laiba mahiksingi maong matau semdoklaga mipum khudingmak stroke tawhandaba yabagi phibamda leire hairi. Malemda mi sihanbagi matangda stroke na ani suba khwaidagi maruoiba maram oiribani. United States da laiba Well Cornell Medicine and Memorial Sloan Kettering Cancer Center gi researching na usi da sangyeng tawbada intestine gi mahik kharana stroke tawhande haiba khanglakibani. Well Cornell Medicine gi Associate Professor Joseph Ereder na haiki intestine da laiba mahik makhal kharana immune cell singi mapangal hapkatpa maramna brain bungak senduna thamba thengnare. Mathong maram khangdana antibiotic chabdagi brain bungak pi senbigadaba mahiksing adu sikhiba thoklabadi tungda stroke risk mayok narakpa yai hairi. Karamba makhalgi mahikna brain bungak senbada maru oiba thawtang laibagi haibadu chapchana khangdoknaba makhatana thijinba mathau tari. Adum oinamak athuba matamda mipum khudingmak stroke tawhandanabagi pambai ama puthokpa ngambagi phibamda leire. Well Cornell Medicine gi Constantino Lediconona haiki brain da kanaba piriba mahiksing adu chapchana masak khangdoklaba matungda miyoibagi sakcha yuthak semdoktuna mahiksing adu yokhatpa tarabadi irai laina stroke tawhandaba ngamgani. Amaromda atopa study gi report amana haikre madudi masi oiba chinjak machal suna chadabadagi intestine da laiba mahikka mapangal sontharakpa tarabadi type 2 diabetes amasung obesity na singba khudong chadaba kaya mayok nahalli. Molecular Metabolism Journal da phonglakhiba study gi report amana haiki haukiba sahi 50 gi manungda lau singu gi maong matau honglakpadagi afaba chinjak puthokpa ngamlaktre. Chinjak marang kaina puthoknabani haiduna har amasung tilhat hidak ka hena sijinnarakpadagi masi oiba chinjak puthokpa ngamlaktre. Uhai wahai amadi mana masing chaba phai haidunasu tilhat hidak amadi har yawba ngakta puthoknarakpanina chabada hakchang sukningai oire. United States da laiba Pennington Biomedical Research Center gi researching na haiki ngasigi mirolna type 2 diabetes obesity amasung inflammatory bowel disease ki khudong chadaba mayok naribasi chakcha yuthak soibadagini. Afaba chinjakni khanduna chariba mana masing amasung uhai wahai da har amadi tilhat hidak changwangna yawi maduna maram oiraduna punsi mahinga mari leinaba leina kaya marum oihalakli. Aikoina thoidokna khantharuba tawdrabasu hakchangda kannaraba bacteria kaya marum intestine da yauri. Hairiba bacteria sing aduna chinjaktagi kannaraba nutrients sing loksinbada chawna mateng panglibani. Hakchangda kanaba piriba mahiksing adu masing hanthakiba thoklabadi leina kaya pohalaknabagi mahiksing adu hakchangi maruoiba endocrine organ gumbani. Sang naina hakchang sajel tawbaga loinana masi oiba chinjak machal suna chariba makhai hakchangda kanaba pigadaba mahikki masing hengalai. Amaromda chakcha yuthak soiba amasung punsi mahing soiba tarabadi hakchangda kanaba mahikki masing hanthakiduna khudongthiba kaya mayok nahalakpa yai. Molecular Metabolism Journal da pholakhiba Pennington Biomedical Research Center gi report na haiki miyoibana punsi mahing simdoktuna sakcha yuthak hongdoklaba matamda punsi mahinga mari leinaba leinasing ngakthokpa ngamgani. Khwaidagi maruoibadi intestine da yawba hakchangda kanaba pigadaba mahikki masing hengathannaba hotnabani hairi.